Daniel þá gott plásið það fyrir Kjartan Kára og fylla tegin ágætla líka ef fangar Kjartan með að fyrir kemur á nær betturinn á tegin Úlfur reyna þetta Sigurður Bjarni nær að moka boltanum með einhvern veginn út úr þessu klapsi og klínan upp í vingili ef fangar að taka forustuna hér á 11. mínútu eftir smá darraða dansað inn í teiknum Þetta innan skalla hjá Böðvar í dattan fyrir Úlf Ágúst en það var lokum Sigurður Bjarni barningurinn á vallarins sem að hiti í þetta við erum alveg við því sem þetta fyrir, skilur sig hér á fjær Halldór Jón tilbaka á Arnór Arnór fyrir bara í skot og því við skot fá Arnór í breka ástóð sinni það þurfti kannski bara eitt svona 20-25 metrum alvöru ristaspilla frá Arnór í breka Fekka til sér að það smelli yttir hann. Böðvar. Hættulegu boltir á teginn og Ísak sem var hann að klifru. Nú kallar þetta frál og ég hrafn með skot. Dettur út á Arnór Borg og Arnór Borg Guðjónsson að koma. F.O. ykkum aftur yfir hér. Smá klass í teiknum. Eiginlega bara mjög keimlík fyrsta markinu það sem að Það var svona smá atgangur inn í vítateig fylkismanna, heppni stimpill yfir þessu vissulega. Það var sem að slá borg með skemmtilega helspjörn og áspjörn. Nósaði til þess að laupa inn í hér. Þóróttur er eldaninn, áspjörn fær að koma inn á teginn, fjórir þar, áspjörn fyrir. Þessi bolti dettur og Kjartan Kári að skora þriðja mark á F-þáinga. Ljómandi fín skyndi svo, já heimamennu hér. Samleikur milli Áspjörns og Arnór Borgand á kantinu sem enda með því að Kjartan Kári spillurinn við netti fram hjá Ólafi Kristoffer